Moje najslušanije pjesme. Najslušanije pjesme. Najslušanije pjesme. Najslušanije pjesme. A u rubrici Moje najslušanije pjesme moja večerašnja gošća Dina Levačić. Dobro večer, dobro večer. Dobro večer. Za one koji ne znaju, hrvatska daljinska plivačica i prva Hrvatica koja je preplivala La Manche, točno? Točno je. Još uvijek je Dina. Nažalost, ja se nadam da će u budućnosti možda biti još neko dovoljno hrabar da se okuša u tom. Zašto ovo plivanje? Kako se odlučio? Mislim, nije baš da je sport, nije sport. Pa je sport, znači postoji na olimpijadi, samo u malo drugčijem obliku. A zašto ovo nekako, ipak sam tu splitsko dite, dalmatinsko dite i vezano za more i od malena u moru, uz more i sve što ima s morem veze, uvijek sam volila i krenula sam kao mala trenira plivanje i onda se odlučila sa 9 godina okušat u daljinskom plivanju i meni se to na prvu svidjelo i evo, nisam prestala. Koje su to bile daljine? Znači za 9 godina to prvi maraton bilo 2 kilometra. Gdje je to bilo? U Splitu? U Omišu. To je tada bilo najbliže nama tu maraton. A ove dionice malo ozbiljnije? Znači sa 13 godina sam prvi put isplivala Faros, znači na Hvaru, Starigradu. To je 16 km, to onako kad nešto duže. Koja si bila? Puno pitanje. Nemam pojma, stvarno se ne sjećam. Tada sam bila najmlađa i znam evo sad unazad par godina jedan Njemac koji je tada bio na tom maratonu i govori kako se sjeća mene kad sam tada bila kaže mala, žgoljava, nisi imao šta vidjeti, ispliva 16 km, kako je njemu to bilo nešto onako strašno i kaže evo sad pliva La Manche. A reci mi, tvoji su te pratili uvijek i podržavali, ja prepostavljam. A mislim, kako sam krenula tako mala s 9 godina, onda mama uvijek bila tu uz mene, tako da je u njoj ostalo to i dan danas, a mislim, mama kao mama, tako da ona uvijek pliva na nama, gleda. Pazi ovo, pazi ono. Ona kaže da je nju strah da ne trepne malo duže, da se meni ne desi šta, dok ona to trepće. Ali neko u tvojoj familiji se bavio plivanjem? Niko nije nikakve veze, ima nikad s plivanjem, mama i tata nešto malo košarka, ali to je to. A reci mi, hoćemo malo na muziku da izabereš mi pjesmu broj 1? Može, evo, Dina Dvornika, Nadahnuće. Može, vidiš ti, kada si ti njega otkrila? Pa mislim da nema to otkrit kad se rodite u Splitu, onda Dina Dvornik je dio vas i to je to. A, odličan odgovor, idemo ću Dina Dvornika. Dina Levačić bila hrvatska daljinska plivačica i prva žena koja je preplala La Manche. Ajmo čuti Dina Dvornika. Nemiri, histerija, noći preduge, a dani sneni. Često nisam bio svjestan ja sreće koju donijela si meni. Vrijeme me promijenilo i malo toga sada me veseli. Sve ono što se desilo nije bilo namjerno. Uvijek sam te volio, oprostit ćeš mi to. Znaš li da si moje nadahnuće samo ti? Znaš li, sve je svemir, otkad sreli smo se mi. Otkad sreli smo se mi. A neka vragi hodnija, pusti neka svako misli svoje. Kad upoznamo ti i ja, da smo najbolji u dvoje. Uvijek si me shvatila i kad nisi trebala. Uvijek sam te volio, oprostit ćeš mi to. Znaš li da si moje nadahnuće samo ti? Znaš li, sve je svemir, otkad sreli smo se mi. Otkad sreli smo se mi. Znaš li da si moje nadahnuće samo ti? Znaš li, sve je svemir, otkad sreli smo se mi. Otkad sreli smo se mi. Sve ono što se desilo nije bilo namjerno. Uvijek sam te volio, oprostit ćeš mi to. Znaš li, znaš li, znaš li, znaš li.
znaš li da si moje nadahnuće samo ti. Znaš li, sve je svemir otkad sreli smo se mi. Znaš li da si moje nadahnuće samo ti. Znaš li, sve je svemir otkad sreli smo se mi. Eto, dok Dino Dvornik odlazi u daljinu, i zaista veliku daljinu, i ti si se borila sa daljinama, La Manche, kad ste se odlučili? Ko je odlučio? Otac, mater, ti? Ma ja sam odlučila, mislim, bilo je nekako, kako sam s godinama počela plivati te duže dionice, 30, 35, 40 km, nekako je bio logičan slijed da odem plivati taj La Manche i kako nisam imala ni problema s plivanjem u hladnom. I onda je jedan moj poznanik iz Brazila koji isto plivao te svjetske kupove kao ja, ispliva taj La Manche, onda sam od njega malo više saznala kako to sve ide i onda sam 2015. znači već rezervirala svoje kao mjesto, svoj termin i za 2017. Jer 2 godine unaprijed. Pa to je minimalno za La Manche jer je dosta navala, mislim, zvuči smiješ. A to je pojam kao i popet se na Monteverest ili nešto tako, najpoznatije. I ovako rekreativci kad traže neki izazov, najčešće to bude La Manche. To je tamo, Britancima je to pojam kad vi njima kažete da ste isplivali njihov English channel, a ne La Manche. A dobro, sam negdje čita da je pola ljudi u odnosu na Monteverest prepila La Manche, da je više se popela na Monteverest. Puno više ih se popela na La Manche, mislim, svi znaju hodat, ne znaju svi plivat. Da. Ali po meni ovo iskreno, mislim da je opasniji Monteverest u svaki alpinizam općenito nego plivanje. Ja kažem, ja u svakom trenu mogu izaći na brod, on se ne može u svakom trenu teleportirati s planine, tako da kad me pitaju pali te strah, ja uvijek imam tu neku opciju sigurnosti, brod je uvijek tu na par metara od mene. I mama je I mama nadzire. Mama gleda. Kako to izgledalo? Skače se sa engleske strane, jel? Kreće se znači iz uvijek engleske. Ili već 99% slučajeva, jako rijetko se ide iz Francuske jer je zbog struje nezgodnija i nešto zbog papirologije, ne znam točno. Koje doba godine bilo? Bio je 9. mjesec. Zima, da, ne, magla. Bilo je ujutro gusta magla i 5 stupnjeva u zraku. To je bilo zima. Bilo je za smrt. More. Pa znači kad sam nazovimo skočila, to morem. kad sam skočila iz tih 5 stupnjeva u more koje je bilo 16, onda mi je bilo nakon što sam se ugrijala, bilo mi je odlično. A poslije? A poslije malo manje odlično. Čitam da si imala neki problem, da si čak i povraćala u to. A pa mislim to je uvijek, ja kažem skoro je neizbježno to povraćanje kad vi prvo budu najčešće valovi, onda sad mislite sad da stalno idete gore dole, smučkalo bi vam se i ovako, onda uvijek se malo zagrcate mora, pa to sol odradi svoje, a ja popijem toliko toga da nekako skoro pa je nemoguće da vam ne dođe mučnina, tako da. To je navik. To je kao normalno tebi povraća. A više je, povrati, nastavi, ne da je lakše mi je. Ostaviš to iza sebe, ideš da je. Da kribice jed. Da ribice. Dobro, i na kraju su bile neke morske struje koje ste zapravo pa to je, vraćale. Mislim, to nije ništa neočekivano, znači tamo je dosta jaka struja i zato se i ne pliva ravno, nego se pliva kao u S. I onda sam isplivala zapravo 45 km, iako je La Manche 34. Da. Ali to nije ništa bilo neočekivano, samo je malo onako bazila su depresiji kad vidite Francusku, onako kao tu je, a ima se još za plivati, dosta. Da. Ajmo na pjesmu broj 2. TBF, ništa mi neće ovaj dan pokupiti. Ista priča znači. I Mladen mi je susjed u Mravincima. Seljaci iz Mravinaca. Ajmo čuti TBF. Gledam van, ludilo je dan, al to je normalno skroz jer je kolovoz. I smokve cide med, u čaši topi se led. Tako brzo, to ne možeš više pit. Bread, manistra od jučer i salata k tome. Od kapule i pome, zatim kava da bome. Po ekipe je već na štekatu, na makijatu, Dionik i ja tu. Veliki pauk, gmiže mi po vratu. Gadno mi ga taknit ima dlaka i tlaka mi se maknit zbog tlaka u zraku.
sunce pretvara mozak mi u žvaku. Pa sam se zavalija, totalno pasivan. Slušam Marlija, ja tak koji je masivan. Podvaju ti se zavuka, ma neka pauka stari. Ništa mi neće ovaj dan pokvari. Ništa mi neće ovaj dan pokvari. Papčuvari, vari, papčuvari, vari. Nikakvi crnjaci, ni ružne stvari. Papčuvari, vari, papčuvari, vari. Ništa mi neće ovaj dan pokvari. Papčuvari, vari, papčuvari, vari. Ni lupeži barbari, ni glupi političari. U carstvu ladovine ne želim ni vidit novine, ni muziku ni sport, dok mota novi ovi. Ne želim niti jedan suvišan podatak, ne želim u mozgu spoj kratak. Sidim se, spreman se, dignit se i poć, a to će bit kad se pripadne da neću više moć uvatit još ono malo sunčevog sjaja, da mi osuši kupače kad su mokre oko jaja. To je neugodno, još uvijek sidim i mislim ustati ili odustati. Vidim, ti vadiš balun za picigin, a ja letim ka pingvin. Danas za ništa ne vidim, danas odmara, to mi apsoštrupno odgovara. Da ležim i ne mičem se poput tovara i samo slušam želudac kako mi vari. Ništa mi neće ovi dan, papšuvari. Ništa mi neće ovi dan pokvari. Papšuvari, vari, papšuvari, vari. Nikakvi crnjaci, ni ružne stvari. Papšuvari, vari, papšuvari, vari. Ništa mi neće ovi dan pokvari. Papšuvari, vari, papšuvari, vari. Ni umišljene čunke, ni zli komentari. Ništa mi neće ovi dan pokvari. Papšuvari, vari, papšuvari, vari. Nikakvi crnjaci, ni ružne stvari. Papšuvari, vari, papšuvari, vari. Ništa mi neće ovi dan pokvari. Papšuvari, vari, papšuvari, vari. Ni lupeži barbari, ni glupi političari. Papšuvari, vari, papšuvari, vari. Ništa mi neće ovi dan pokvari. Papšuvari, vari, papšuvari, vari. Nikakvi crnjaci, ni ružne stvari. Papšuvari, vari, papšuvari, vari. Ništa mi neće ovaj dan pokvari. Papšuvari, vari, papšuvari, vari. Ni generali, ni svjetski vladari. Papšuvari, vari, papšuvari, vari. Ni generali, ni svjetski vladari. Papšuvari, vari, papšuvari, vari. Nikakvi crnjaci, ni ružne stvari. Evo slušamo TVF, evo slušamo Dinu Levačić, hrvatsku daljinsku plivačicu i prvu ženu, djevojku kako te draže, koja je preplala La Manche, pričamo s njom. Koliko kad se pripremaš, kako to onda dnevno plivaš, koliko kilometara? Pa znači plivam u bazenu, na većinu treninga i ljeti isto plivam većinu u bazenu. Kilometara? Pa ovisi, ovo zimi dok sam na faksu, dok traje akademska godina, onda to bude između nekih 8 i 10 dnevno, ne stigne otići 2 puta, uglavnom bude jedan trening dnevno, a ljeti kad su neki praznici, onda bude 2 treninga dnevno između nekih 15-20 km. Vremenski, koliko ti uzmu treninzi? Pa sad recimo neka 3 sata, 2-3 sata do 5-6 sati, ovisi. A posebne pripreme što se tiče spize? Pa nemam tu, nisam nešto, jedem baš sve, ali doslovce jedem sve, jedem Paštetu. to baš i ne jedem, nisam neki veliki ljubitelj, jedino riblje paštete, to može, ali jedem i blitvu i špinat i voće i povrće i jetricu, sve ću pojesti, tako da... Dobar apetit imaš? Nema problema s obzirom na napore, dobro. Ono za more imaš neke masti kad plivaš, odijela specijalna? Nema nikako odijela, znači za ova sva preplivavanja, ni to. Ova sva preplivavanja koje sad radim u zadnje vrijeme, to je pravilo, oni zapravo su svi preuzeli pravila od La Manche-a, a to je pravilo da smijete plivati u ono najobičnijem kostimu za trening, nikakav neopren, ništa, nešto da vas grije, jedna kapica
i naočale i čepići za uši, to je sve što smijete A imati. znači kad ne smiješ imati to specijalne materijale? Ništa, zato što su oni drže se te tradicije kao kako je bilo prije 100 godina, recimo to tako, jer mislim, sad zvučat će glupo, ali da se može plivom u neoprenu, svako bi to ispliva. Mislim, ne bi svako, ali bi puno više ljudi. A ovdje je baš taj izazov, taj cjelokupne hladnoća i struje i to psihološki dio. Tako A je li to samo za La Manche ili za sve? to je za sve. Za sve maratone? Pa nije za sve maratone, za ove natjecateljske se uglavnom može, nije u neoprenu, nego u onome, kako da, ovo što koriste plivači, to je kao dijelo, nije neopren, neki materijal, šta ja ne znam, neko karbonska vlakna, neka čudesa. Ali uzimaš, kad plivaš imaš neku specijalnu hranu? Ne jedem, ali pijem elektrolite, proteine, one energetske gelove i tako svašta nešto. Da li ti si po 9, 10, 11, 12 Pa sati? mislim, to je nemoguće bez toga. Kažu da kad si isplivala La Manche da ste da zgrela si imala 3 majice i te jake. Mama me obukla, imala sam, ne znam, ne sjećam se više, nekoliko majica, 2 jakete, neku kaput, neki. Da. Ali dobro je, došla sam brzo sebi, kad smo se vraćali, obukli su me, odspavala sam oko poure naslonjena na mamu i kad sam se probudila, bila sam ko nova. Idemo lagano na pjesmu broj 3. Simon i Garfunkel. El Condor Pas. I'd rather be a To je, znači, kad sam bila mala, to mi je bila najdraža pjesma, Male sad moje. ja sam je zvala Ptice. Jedna mi stalno govorila, pusti pticu, pusti pticu. A ovo kad plivaš, jer vjerojatno je dosadno, brate, biti toliko sati, jer razmišljaš, pivaš, Pa pivam, razmišljam, svašta nešto. zavisi u kojoj si Ili sebe malo motiviran i tako. pričaš sama sa sobom, jer To radim i kad ne plivam ovako. to je dobro. Ali pivaš onda ove pisme koje sad... Pa sve pivam, šta god mi padne na pamet. Svašta. Ajmo čuti El Condor Pasa, izbor broj 3. Dina Levačić Mira, naša hrvatska daljinska plivačica. Yes, I would. If I could, I surely would. I'd rather be a hammer than a nail. Yes, I would. If I only could, I surely would. I'd rather be a forest than a street. Yes, I would. If I could, I surely would. I'd rather feel the earth beneath my feet. Yes, I would. If I only could, I surely would. Evo nas, idemo pri samom kraju, bila je to pjesma broj 3, El Condor Pasa, Simon i Garfunkel.
Nisam tu na domaćem terenu, ali ima kako ono Big Seven ili nekako vi to zovete. Velikih 7. Velikih 7. Na engleskom bi bilo Ocean 7, ali onda bi prevod bio Oceanovih 7, a to više vežemo za ove filmove. Recite ljudima šta to znači veliki 7. To je znači ekvivalent ovih 7 summits u alpinizmu, što ima 7 vrhova, tako je da ima znači 7 preplivavanja nekih od najtežih u svijetu, koji su po cijelom svijetu, i sad sam isplivala 3, znači La Manche, Catalinu u Kaliforniji, ovo zadnje na Havajima, i još me čeka ove godine Tsugaru u Japanu, Cook Strait na Novom Zelandu. Baš ove godine? Ne, to samo je u Japanu ove godine. Cook Strait, sjeverni kanal između Sjeverne Irske i Škotske i Gibraltar. A ti si negdje izjavila da je kaj irski najteži, a vidim po ovim pričama Japan da je još teži, ili još manje ljudi isplivalo to, neki 30, 40, 50, koliko? Ja mislim 60, nisam sad reću krivo ako bilo šta kaže, nisam sigurna. Mislim da, ne znam, čim je ovo u Britaniji ili tu vezano za Irsku ili nešto, možda puno više ljudi pokuša, ne znam. A u Japanu je dosta nezgodno jer su te struje i vremenski uvjeti su dosta prevrtljivi, i onda često se desi da osoba dođe tamo i da ne dobije ni priliku startat. Da dođe, stoji i ode doma. A ja sam rekla da sad nadam da se meni to neće desiti, jer ja kod starta završit ću kako god bi. A ima neki beštija, neki zmija? Pa ima nešto, ali ništa strašno. Nakon ovih Havaja ništa me ne može zaustaviti. A ovo što si plivala? Da, bile meduze koje nisu baš onako drage kao ove naše u Jadranu. Tako je, bile su dosta gadne i bilo je dosta bolno, moram reći. A di te ispeklo? Di nije, Da. Bilo dosta me po rukama i po nogama, ali sam imala sreću što sam se prije namazala s nekakvom kremom koja štiti od toga da taj otrov njihov uđe u krv, tako da je mene kao samo bolilo, nije mi zapravo ništa bilo osim te boli, pa meni više bila malo i panika i sve to. Viš da je mater bila? A mama je na sreću u tim trenucima kako ona nije tirala bila je na sreću nesposobljena jer je umirala na brodu povraćajući. Jer je to je familijarno, bili su dosta veliki valovi i svi su umirali moji na brodu jer su bili baš veliki valovi. Da ona bila pri sebi, ja bi vjerojatno bi me natirala da izađem, ali ona kraj sreće u tome što je ona povraćala. Ali ako dobro pamti, to se plivali se noću, ja? Da, kreću se zašto? Kasno struja radi vremena? Ne, oni moraju biti sigurni da će završiti po danu, jer su ta mjesta gdje se izlazi nije baš ni po danu nije najzgodnije za izaći, kamoli po noći. I čak neki kajak iša koji je kao za morske pase? Da, znači kajak je stalno bio uz mene i on na sebi imao nekako izgledan kao debeli kabel koja da šilje nekakve elektromagnetske valove i spriječava zapravo, onda morski pas neće blizu jer njima to smeta. Da. Ok, ajmo čavati lagano prema kraju. Idemo malo na ono što možda nije baš dobro, a to je vis. Mislim, nije dobro završila, ali dobar pokušaj. Da, pa evo, nije nažalost. Bilo malo sreće i na kraju snage, ali evo, ja sam zapravo isplivala koliko je Veljko, s obzirom da je on krenio sa Hosta, ako ćemo gledati, ali treba doći do Splita, tako da ove godine ide pokušaj broj 2, nadam se uspješan. Nadam se, ja sam sigurna da će biti uspješan. Bićemo malo pametniji i posavjetovati se sa nekim ljudima koji malo bolje znaju o strujama i svemu tome. Da. Ali ja vjerujem da će to dobro završiti. I ovo što je sad za par dana, to je ova humanitarna akcija. To ti uvijek radiš svake godine? Pa evo, sad već 4. godinu, skoro tradicionalno za redom, za Svetog Duju. Ove godine plivam sa Šolte iz Maslenice do Splita za košarkaški klub Invalida Split, što je meni iznimno drago, jer nekako opet je riječ o sportu i nekako mi je drago to što oni rade, što potiču ljude koji bi možda inače stali kući i ne bi ništa radili, bili sami sa sobom, ovako izađu, malo druže se, daju neki možda i smisao u životu. Bravo. I nadam se da će biti još takvih priča, ne samo u Splitu nego i cijeloj Hrvatskoj. Bravo. Studiraš?
Studiramo pri kraju, još par ispita i diplomski, ja se nadam da će to Koji fakultet? Edukacijsko-rehabilitacijski fakultet Sveučilišta u Zagrebu. Dobro. Znači studiram rehabilitaciju ili poznatije ljudima defektologiju i evo nadam se da će to sad do kraja 6. mjeseca biti privedeno kraju. Planovi što se tiče doka misliš ovako veslat po moru, plivat? Pa vjerovatno još bar neke recimo 2 godine. Mislim, hoćeš uspjeti skiniti ovih 7? Pa to je neki plan, ako sve bude kako treba, početkom 2021. bi trebala biti s tim gotova. Novi Zeland bi trebao biti zadnje. S tim sad ima neki malo problema što se tiče tog organizacijskog dijela, osiguravanja termina, ali ja se nadam da će se to na kraju sve nekako posložiti, a onda za dalje ćemo vidjeti, mislim, ima puno izazova, puno toga što bi se moglo, a sad treba početi ovaj drugi dio života malo živjeti, tako da ću vidjeti, ja sam rekla uvijek ću ostati bar u nekom obliku daljinskom plivanju, sa u kojem će to obliku biti, vidit ćemo šta život nosi. Dina Levačić, hrvatska daljinska pljačica, prva žena koja je preplivala Hrvatica, prva Hrvatica koja je preplivala La Manche, a vidim da imaš dosta planova. Prije pjesme broj 4, želim ti puno sreće, puno zdravlja. Hvala vam. I puno uspjeha, naravno stvar. Hvala. Pjesma broj 4 bi bila? Pa evo malo starog magazina, sve bi seke ljubile moja. Oni koji me znaju zašto. Dobro, hvala ti puno još jedan put, Bog. Hvala vam. Sve bi seke ljubile morna.